IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. In Laoag ni Laoag City Mayor James Brian Alcid, tirason no apay anadili ti panaka Ipaay digiti barangay van para kadigiti barangay iti syudad ngamin panamnaman na nga itultuloy dalat taday toy kas iti naikari. Sigun iti opisyal nang rugiti delay gapo ti panaka-amendar ti proyekto akas initial application transferred vehicle tinagan iti van anay panggaplaan ti emergency ken aksidente. Ngem tapno adda makaserbi iti entero o barangay initial ti LGU nga pagbalinen daytoy ang multipurpose vehicle. Inayon na anang tedmet ti opinion ti Department of the Interior and Local Government wenno DILG asa na mabalin nga usaren ti naso a vehicle iso anang sukatan iti van ti termino anang yeg iti panakaantalat ti proseso. Zilugan nga may bunong ti barangay, I hope mapabidta iton. Kasi nga rod, in-explicar ko iti barangay officials, the reason why nagkaroon iti delay, first is the amending di ginagan na kasi ngayon no patient transport vehicle, it will serve as only pang emergency cases no adang aksidente. So gaputa man mo tayo may mapagundawayan nga gited iti services ti barangay ay initiated nga agbaling nga multipurpose vehicle. So agserbi mi lang ti buo nga barangay. Then nagkaroon nga minto opinion apo ti DILG nga hanga mabalin sa rin word nga vehicle so pinagbalin mi man nga vanin. So nagkaroon iti delay. Kabayatan na inbatad pa ni Mayor Alcid anang yegmet iti delay ti panaka-prioridad dagiti subsidy para dagiti na dumaduma sektor iti syudad iti tiyempo ti krisis ken kastamet ti panangrealan dagiti pundo babaen iti City Development Council ken panaka-aprobar iti sangguniang panlalawigan. Comes the crisis, syempre i-priority tayo iti subsidy ti na duma nga sektor. So nagkaroon iti delay po ti panang realign kada nagsita convene ti CDC kadya po. So amoy meted ti proseso maaprobaran ti panlalawigan. So it took us a while po. Ngem umay to DGN as promised Nupay kasta pinaneknekan ti LGU Laoag nga itultuloy dalat ti panaka-Ipaay digiti barangay van para iti kapya ken serbisyo digiti umili iti tunggal barangay. Para iti IFM News, Idol Rain Santos Totok, IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.